Mężczyźni, drżyjcie. Człowiek tyra, lecz wreszcie wyszła mi satyra i to najbardziej demaskatorska od Odry do Magnitogorska. O was, panowie. Prawda o chlopie, czyli co robi Polak na urlopie. Idziesz niewinnie sobie ścieżką polną, a marzysz o tym, o czym ci nie wolno. Myśli się klębią, a wszystkie wzbronione przez Kościół, demokrację i żony. Na przykład o szejku z dalekich stron, który lat późnych ponoć dożył, chociaż miał kilkadziesiąt żon i jeszcze biedny cudzołożył. Potem gdzieś siada, żeby dokładnie sobie rozważyć, jak to nieładnie. Wreszcie zaczyna skromnie i z umiarem marzyć, co by było, gdybyś sam miał harem. Kilka mulatek, kilka arabek, kilka znajomych warszawskich babek. Trzy nalożnice, cztery hurysy, boś sentymentalny choć lysy. A potem marzysz w uniesieniu niemym, że zdradzasz swój harem z cudzym haremem. Nie bacząc na wyrzut z ust kilkudziesięciu, wstyd zięciu, wstyd zięciu, wstyd zięciu. Nie twierdzę, że chciałbyś nikczemnie żyć, tylko poróbce mirują skąd. O demokratycznym marzysz haremie. I owszem, niech żony pracują. Oto dziejowych przemian plony myśl w zasadzie zdrowa. Wśród tylu pracujących żon zawsze się jeden mąż uchowa. Może nie, panowie. Może was nie drzemie to podle marzenie o własnym haremie. Mnie nie zbujacie. Marzyłem sam. Dziś już nie marzę, dziś już mam. Koniec z monogamiczną nudą spełniło się moje pragnienie. Mam blondynkę, brunetkę, mam siwą, mam rudą i mam pośrednie odcienie. Tu skubne, tam skubne, tam skubne, a wszystkie legalne i ślubne. Widzę, że pani jest zgorszona, w panu dzika zazdrość wzbiera. Spokój. To tylko moja żona coraz to inna wraca od fryzjera. Co tydzień inną tuleglowej znam już kobiety. Wszystkie jednakowe.